Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Kisah Sahabat, kisah Islami penuh inspirasi. Kedermawanan Rasulullah digambarkan melebihi tiupan angin kencang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah sosok yang dermawan. Dalam salah satu hadis sahih disebutkan kedermawaan beliau melebihi tiupan angin kencang. Hadis tersebut diriwayatkan Imam Bukhari dari Ibnu Abbas yang menceritakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling dermawan. Dan beliau lebih dermawan lagi di bulan Ramadan saat beliau bertemu Jibril. Jibril menemuinya setiap malam untuk mengajarkan Al-Quran. Dan kedermawanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melebihi angin kencang yang bertiup. Sifat dermawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga disebutkan dalam hadis lain. Anas bin Malik berkata, Nabi itu adalah sosok pemberani dan penderma. Hadis riwayat Bukhari. Mengutip buku Jalan Takwa Meraih Bahagia oleh Fajar Kurnianto, dalam hadis lain Anas bin Malik juga pernah mendengar langsung bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, "Saya adalah salah satu anak keturunan Nabi Adam yang paling penderma. Dan orang-orang yang termasuk ke dalam golongan penderma setelah aku adalah orang-orang berilmu yang menyebarkan ilmunya, juga orang-orang yang mendermakan dirinya di jalan Allah." Hadis riwayat At-Tirmizi. Dalam riwayat lain dikatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah mengecewakan orang-orang yang meminta sesuatu kepada beliau. Bahkan beliau pasti memberikan apa yang mereka minta jika memang beliau memilikinya. Hal tersebut dikatakan oleh Ibnu Abbas, tidak ada yang meminta sesuatu pun kepada Nabi selain pasti diberikannya. Hadis riwayat Ahmad. Salah seorang sahabat Nabi, Jabir, juga mengatakan hal serupa. Rasulullah tidak pernah diminta sesuatu oleh seseorang kemudian menjawab tidak atau menolaknya. Hadis riwayat Ahmad. Muhammad Fethullah Gulen mengatakan dalam An-Nur Al-Khalid Muhammad Mafhirat Al-Insyaniyah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memang tidak pernah hidup hanya untuk diri beliau sendiri, melainkan selalu hidup untuk orang lain dan demi kebahagiaan umat manusia. Sifat dermawan memiliki sejumlah keutamaan. Dalam salah satu hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebut bahwa orang dermawan itu dekat dengan surga. Beliau bersabda yang artinya, orang yang dermawan dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, dan jauh dari neraka. Sedangkan orang yang kikir jauh dari Allah, jauh dari manusia, jauh dari surga, dan dekat dengan neraka. Orang jahil yang dermawan lebih disukai Allah daripada ahli ibadah yang kikir. Hadis riwayat At-Tirmizi. Keutamaan lain juga disebutkan Imam Al-Ghazali dalam Al-Mawaiz fil Ahadis Al-Qudsiyah. Dia menukil sebuah hadis qudsi yang berbunyi, "Duhai manusia, perhatikanlah aku, berdaganglah denganku, bergaullah denganku, masukkanlah aku dalam labamu. Sesungguhnya aku memiliki apa yang tak pernah dilihat mata, tak pernah didengar telinga, dan tak pernah terbersit dalam hati manusia. Gudangku tak pernah habis dan berkurang. Aku maha memberi lagi maha dermawan." Allah Subhanahu wa Ta'ala juga telah memerintahkan orang-orang beriman untuk menginfakkan hartanya. Dia berfirman yang artinya, "Wahai orang-orang yang beriman, infakkanlah sebagian dari hasil usahamu yang baik-baik dan sebagian dari apa yang kami keluarkan dari bumi untukmu. Janganlah kamu memilih yang buruk untuk kamu infakkan, padahal kamu tidak mau mengambilnya, kecuali dengan memicingkan mata atau enggan terhadapnya. Ketahuilah bahwa Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji.
Quran Surat Al-Baqarah ayat 267. Demikianlah kisah sahabat yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat dan dapat menginspirasi kita semua. Sampai jumpa di kisah selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.